Ateqarpunga Pitsi Høegh. 51-inik ukioqarpunga Qaqortumilu najugaqarlunga. Isumaqarama Folketingimut oqaasissaqataasinnaallunga nunatta nipaa ersarissumik angussinnaallugu qineqqusaarpunga. Ukiut kingulliit arfineq-pingasut takornarialerinerup iluani namminersortutut inuutissarsiuteqarpunga, namminersortutullu paasinikuuara inuutissarsiutinik siuarsaaneq qanoq pingaaruteqartigisoq, taamaattumik naalagaaffiup inuutissarsiutinut siuarsaanermi aningaasaateqarfissua nunatsinnuttaaq atuutilertinneqarnissaa sulissutigisariaqarsoraara, suliffiit anginerusut ataavartut pilersinneqarsinnaaqullugit. Danskit grundloviat danskinut sanaajuvoq. Pingaartuusoraara nunatta tunngaviusumik inatsiseqarnissaa oqaatsigut, inooriaaserput, kulturerput naleqartitagullu allat aallaavigalugit. Namminersulivinnissap tungaanut Free Associationip suunera kalaallinut qallunaanullu paasititsiniutigissallugu pingaartuuvoq, tassami qallunaat suleqatigalugit tamanna angusinnaagatsigu. Nunarsuarmioqataanerup aqqani. Nunani allani qallunaat aallartitaqarfiini kalaallit amerlanerusut sinniisuusariaqarput nunatsinni inuutissarsiutitigut kulturikkut nittarsaasinerit uagut nammineq ilisimasaqarfiginerugatsigit avammut annilluarsinnaaneroqqullugit. Nunarsuarmioqatitsinnut oqariartuuteqartoqartillugu nunarput inuilu pillugit uagut tamatigut peqataatinneqartassaagut.